Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Dala ida tan hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuíta sira. Ita tama ona ba segundu domingu tempu foun ida nian, tinan foun ida nian, ita iha ona domingu 12 de janeiro 2020. I ohin ita selebra festa solenidade Batismo do Senhor. Katak ita-nia Na'i Maksoin rasik simu batizmu husi João Batista. Istória furak tebetebes kona-ba ninia batizmu. Iha ne'ebá hatudu mós oinsá Aman Maromak haruka Espíritu Santu mai Jesus, tun mai Jesus, i dehan tan katak ida-ne'e mak ha'u-nia oan, imi rona nia ba, ha'u hadomi nia. I a mesma coisa Na'i Maromak halo buat hanesan mai ita. Katak ita sira-ne'e, Na'i Maromak sempre haruka Espíritu Santu tun mai ita, liuhusi nia oan mane rasik. Ita sira ne'ebé mak fiar iha Maromak ida be enkarnadu iha Jesus, ita-nia moris sempre nakonu ho Espíritu Santu. Só de'it, ita fó duni espasu ba Espíritu Santu atu horik ho ita ka lae? Ida-ne'e pergunta ida ne'ebé ita buka atu reflete hamutuk iha festa solenidade domingu, dia 12 de janeiro 2020, loron ita komemora, ita selebra festa ita Na'i Jesus Kristu simu batizmu. Buat importante tolu ne'ebé mak ita bele rona hamutuk, ita bele medita hamutuk, ita bele reflete hamutuk. Primeiru, iha primeira leitura nian, katak Na'i Maromak fihir ita ema. Segundu pontu, iha segunda leitura nian, katak Na'i Maromak haruka ita ema, Maromak bolu ita ema. I terseiru pontu, Maromak fó knaar mai ita, Maromak fó responsabilidade mai ita, atu haruka ita halo tuir Maromak nia hakarak. Iha primeira leitura, furak tebetebes. Ita sira-ne'e hotu, Na'i Maromak fihir. Maromak fihir ita, i nune'e, iha segunda leitura, nia bolu ita. Nia bolu ita atu hatán ba nia bolu. Ho nune'e iha terseira leitura, momoos hatudu mai ita katak Na'i Maromak haruka nia oan mane simu batizmu, i Na'i Maromak rasik fó knaar ba nia oan mane atu haklaken Na'i Maromak nia reinu. Ita mós hatán ba an iha kontestu ida hanesan. Na'i Maromak fihir ita ida-idak iha moris ne'e. Atu nia bolu ita sai hanesan grupu ida, sai hanesan komunidade ekleziál ida. Ho nune'e, ita iha kapasidade, ita iha bele ida, ita responsabilidade ida, katak iha moris ne'e, ita buka nafatin sai ema kristaun katóliku ne'ebé mak simu mós wa'in batizmu, atu haklaken Na'i Maromak nia reinu. Keta haluha nia batizmu, ita simu buat tolu, hanesan Kristu rasik simu. Ita simu dimensaun profétika, ita simu dimensaun nai-lulik, ita simu dimensaun liurai iha ita-nia moris. Kada katólika, nia profeta ida. Kada ema katólika, nia liurai ida. Kada ema katólika, nia saserdote ida. Ita iha ita-nia batizmu, ita buka atu haklaken beibeik, beibeik, no bá nafatin Na'i Maromak nia reinu, hanesan oan mane rasik hala'o no hanorin mai ita, liuhusi nia bolu nia dixípulu sira. Sai dixípulus mundu modernu nian, maun-alin sira. Atu haklaken de'it Na'i Maromak ida ne'ebé mak ohin simu batizmu iha Mota Jordão. Maromak ida-ne'e mak ita-nia Na'i Maksoin Jesus Kristu. Dezeju ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.